to fiern. De letzten 5 Minuten von de letzten Folge von de Hinschwimmel sünd afdreiht. Un dor drinkt wi nu, dank di. Op den erfolgreichen Afsluss von de Dreharbeiten un dat Glück, dat wi harrn. Akkurat. Veel Gesundheit un Glück. Beids is wichtig. Denn ji weet ja, de Lüe op de Titanic weren woll all gesund, man dorför harrn se keen Glück mehr. Un op Herrn Rüdiger Reichenbach, den Redder von de letzten Folge. Und darauf, dass Dreharbeiten mit ihm waren stressfreier als mit echtem Menno Mennerich. Oh, jo. Man ok op de Startermühle, de wi nu achter uns bringen möögt. Aber vergessen wir auch nicht Fregatte. Hä? Frau Gatte. Des Herrn Reichenbach nämlich. Die von allen hat nichts mitbekommen. Allein das grenzt an Wunder. Ja, dat stimmt. Mien Fro is woll fix wat biester. Man bislang weer se egentlich jümmer dor. Mien Fro weer dor, as ik mien Autounfall harr. Mien Fro weer dor, as ik in't Krankenhuus keem. Mien Fro weer dor, as ik mien Job verloren heff. Mien Fro weer dor, as ik mi bi't Äppelplücken dat Been braken heff. Ik glööv, mien Fro bringt mi Pech. Ja. Auf das Fachfernsehen! Also, ik bün hier op jeden Fall. Ja. Wir alle sind die Unrechten. Ja, is ja goot nu. Unendlich. Box keen Sekt?